Nyob zoo txog rau ib tsoom me kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus thoob plaws rau teb chaws Los Tsuas no thiab txawv teb chaws. Qhia rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias nyob rau peb sab xeev Xiav Khuam tam sim no, txoj kev mus los kuj yog ib txoj kev nyuaj kawg nkaus li nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav mus yuav zaub noj hauv tej kiab tej khw los yog hauv tej taj laj xwb, txhua lub zos yeej muaj neeg zov kev tag. Cov hauv kev tawm mus rau ntawm tej taj laj los tej kiab tej khw yeej muaj neeg zov tag li lawm, mus nyuaj kawg. Koj yuav mus yuav zaub noj yuav khoom noj khoom haus hauv tej taj laj los yog tej kiab tej khw, luag yeej noog kom tau hais tias koj mus dab tsi thiab mus ua dab tsi. Luag yeej noog tias koj nyob qhov twg tuaj thiab nyob qhov twg los, luag yeej noog li no rau yus lawm. Yog yus tias nyob lub zos no no ces koj ncaj nraim mus yuav zaub los noj xwb ces lawv pub koj mus ncaj nraim yuav zaub khoom noj los xwb. Lawv yeej tsis pub koj mus ncig ua si rau pem rau nrad rau tod rau tid li lawm na lub sij hawm no na. Ho cov hauv kev mus rau sab Vias Cas, rau sab Luam Phab Npas, rau sab qab teb qaum teb, rau sab Mees Kham, rau tej no, ces tej nom tej tswv thiab tej neeg nruab zej nruab zos lawv yeej txwv tu nrho, tsis pub leej twg mus qhov twg li lawm. Qhov no ua txhawm rau kom tus kab mob COVID-19 no tsis txhob loj hlob thiab nthuav txav mus kis rau txhua leej txhua tus. Qhov no yog ib txoj kev zoo pub rau peb haiv neeg, txhua txhua haiv neeg nyob hauv teb chaws Los Tsuas no yog ib qho zoo. Ho peb cov Hmoob nyob rau toj siab ib txhia lawv tej hauv kev los yog mus rau lawv tej hauv zej hauv zos los lawv yeej kaw ib yam nkaus tas li lawm, yeej mus tsis tau li. Yog mus lub zos no rau lub zos nrad, lub zos nrad rau lub zos tid los tej tswv zej tswv zos, tej nom tej tswv me nyob hauv zej hauv zos, luag yeej txwv tu nrho tsis pub leej twg mus, tsis pub ua ib yam dab tsi li. Kom yog tus yuav mus ua liaj ua teb es cov nyob rau toj siab ces mus ncaj nraim rau tom teb, yuav mus ua thaj teb lawm xwb. Ho cov nyob hauv tsev los luag yeej txwv tu nrho tsis pub mus cuav zej cuav zos, tsis pub mus ua noj ua haus qw los vaj vab tsheej tsaug rau ub rau no li yav tag. Nyob rau peb sab teb chaws no mas nws zoo li ntawd. Ho tsis tag li ntawd, cov kwv tij Los Tsuas lawv lub xyoo tshiab los yog npus ntau dej npus ntias hab no, lawv yeej tsis muaj ib tug tuaj ua si, tsis muaj leej twg tuaj mus ntov dej qw lo vaj vab haus dej haus cawv rau txoj kev twg li. Txoj kev twg los yeej tsis muaj neeg taug, txoj kev twg los yeej nyob ntseg twb to cuag li neeg yeej tsis nyob coob li lawm no lub sij hawm no na. Peb kwv tij neej tsa Hmoob los xyoo no yeej tsis muaj twg tawm tuaj mus li ib tsoom phooj ywg. Tsis paub seb sab nej nyob ntawm koj puas zoo li ntawm no thiab. Ho yog zoo li peb sab xeev Xiam Khuam no xwb, sawv daws kuj ntshai tus kab mob no thiab, tej nom tej tswv nthe ib suab xwb ces txhua leej txhua tus yeej nyias nyob nyias vaj nyias tsev, nyias nyob hauv nyias lub tsev. Yog zaub mov tag lawm mas tso ib tug tib neeg hauv yus tsev neeg caij tsheb ncaj nraim mus yuav kiag qhov zaub uas yus toob kas ntawd xwb ces rov qab los tsev. Los nyias yeej muaj nyias ib fwj tshuaj cawv cuaj caum nrog nraim nyob rau yus vaj yus tsev, es yus yuav mus yuav yam khoom twg los yus yeej muab pleev yus sab tes los yog pleev tes ua kev nyiam huv, yog tua tus kab mob los yog a na mais qhaj xwb kom yus sab tes zoo tsis txhob kis tus kab mob ntawd los yog los tus kab mob ntawd rau yus sab tes. Qhov no yog ib qho zoo. Pom tau tias sawv daws ua li no yog ib qho zoo lawm kwv tij Hmoob sawv daws. Nyob rau xyoo no mas cov kwv tij Los Tsuas lawv lub npus ntau dej no ntsia yeej tsis pom lawv tuaj mus ua si li, yeej tsis pom lawv noj lawv haus li. Xyov yog lawv ua me ntsis kev cai tom vaj tom tsev xwb los xyov lawv puas ua li thiab na kwv tij sawv daws na. Vim tau hais tias ib co phooj ywg Los Tsuas lawv yeej tsis pom lawv ua dab tsi li, lawv nyias nkaum nyias twj ywm yeej tsis sib hu xov tooj li, los yog tuaj mus hauj lwm los lawv yeej tsis hais txog lawv lub npus ntau dej nyob rau xyoo no li. Tsuas yog hais tias pov thaiv kom tus kab mob no txhob sib kis, qhov no yog qhov zoo tshaj plaws li lawm. Ho peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau toj siab lub sij hawm no yog lub sij hawm ua liaj ua teb thiab sij hawm thaim teb los yog them teb, lawv teb tsis kub yuav mus xua tej nroj khaub nroj tsuag hauv yus daim teb, kav tsij rau siab ntso mus ua thiaj li yuav tau noj tau haus. Vim hais tias peb nyob toj siab, txhua txhua txoj hauv kev cov kab mob no los yuav los tsis tau vim rau qhov tej nom tej tswv luag txwv ob peb ntu kev los mus li lawm. Ces yeej tsis hauv, neeg hauv yus lub zos yuav mus rau lub zos tod los lawv yeej tsis pub mus li. Ho hauv lub zos no mus rau lub zos nrad los lawv yeej tsis pub mus li. Ho lub zos nrad yuav mus los lawv yeej tsis pub mus li no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Es nyias kav tsij rau siab khwv nyias daim teb kom lwm xyoo tus kab mob no dhau mus peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob thiaj li tau noj thiaj li tau haus. Thov sawv daws txhob muab lub sij hawm no mus khwv nyiaj nyob rau nram tej mab tej suav, vim hais tias tus kab mob no yeej pom ntsoov hais tias hauv peb teb chaws Los Tsuas no yeej muaj lawm. Nyob hnub vas thib 11 los no xwb, tus kab mob no lawv twb kuaj tau 19 leeg lawm, tiam sis txij hnub vas thib 12 los no yeej tsis tau muaj tus mob ntxiv li. Qhov no yog qhov tseeb, tej nom tej tswv los qhia hais tias tus kab mob no nyob rau peb teb chaws Los Tsuas, tej nom tej tswv los tej thaj maum los twb pib kho zoo zuj zus lawm, nyaj yuav tsis muaj teeb meem thiab, tiam sis sawv daws yuav tsum muaj kev pov thaiv ceev faj kom pov zoo tau npaum li zoo tau kom tsis txhob mus raug tus kab mob no, vim tus kab mob no yog raug rau leej twg lawm yuav kho los yeej nyuaj kawg nkaus li. Thov kom peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txhob mus ua dog ua dig ntsib tej kab mob li hais no no. Kom peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom poj phais los yog zam dhau ntawm tus kab mob no, es peb lub neej Hmoob txawm txom nyem los maj mam tsim kho thiab khwv mus rau yav tom ntej, peb lub neej yeej yuav zoo caum cuag tej mab tej suav. Ho yog peb tsis muaj kev pov thaiv es peb kis tus kab mob no lawm, peb txoj kev muaj mob es kho tsis zoo los yog tag lub neej txoj sia, qhov no yog ib qho txaus ntshai thiab tu siab heev li. Tam sim no yeej tsis tau muaj ib hauv tshuaj twg yuav los kho hais tias kom noj los yog kho ces tsis raug li lawm. Qhov zoo tshaj plaws ces tej thaj maum luag hais tias kom pov thaiv thiab tsis txhob mus ua si rau ub rau no, kav tsij nyob twj hauv lub tsev ces poj phais, qhov no yog qhov zoo. Tsis tag li ntawd peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, tam sim no peb tsoom Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas no tsis tau muaj leej twg kis tau tus kab mob no li no, tsis tau muaj leej twg mob raug tus kab mob corona no, rau qhov 19 leeg hais los ntawd tsis yog peb cov Hmoob, yog cov Los Tsuas lawv xwb. Ces qhov no yog peb cov Hmoob pab tib npav tau thiab yog qhov peb pov thaiv tau lawm. Vam hais tias peb cov Hmoob txhua leej txhua tus yuav nkag siab nyias, nyias ntshai nyias, nyias pov thaiv nyias, ces qhov no yog qhov zoo lawm kwv tij Hmoob sawv daws. Kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj khwv txiaj los kom yog nyiaj yog txiaj, tu tub tu kiv los kom yog tub yog kiv xwb. Thov ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws.